Et venant, je me dirais à moi-même, et surtout mon corps aussi bien que mon âme, gardez-vous de croiser les bras en l'attitude stérile du spectateur. Car la vie n'est pas un spectacle, car une mer de douleur n'est pas un proscénium, car un homme qui crie n'est pas un ours qui danse, Césaire. Faux papiers. Mes papiers? Mais quel papier voulez-vous que je vous montre? Je suis un poète sans papier. Citoyen du tiers-monde, noir et libre, et ma liberté est illimitée. Mais mes papiers, mais quel papier voulez-vous que je vous montre? Nul besoin de papier pour penser, rêver, oser, créer. Nul besoin de papier pour vivre, aimer et être aimé. Nul besoin de tout ça, car avec ou sans papier, tous on naît comme on peut, on aime comme on peut, on vit comme on peut, on jouit comme on peut, et quelquefois même aussi on meurt comme on peut, qu'on s'appelle Mamadou, Aziz ou Pierre. Tous on est comme on peut. On aime comme on peut, on vit comme on peut, on jouit comme on peut, et quelquefois même aussi on meurt comme on peut. Mes papiers? Mais quel papier voulez-vous que je vous montre? Je suis un poète sans papier. Poète sans papier. I am human and I believe in the power of poetry. I am human and I believe. I am human and I believe in the power of poetry. I am bruissement de feuilles mortes comme l'amour du sombre héros qui sombre dans la tourmente de ses mots. J'écris ce texte dans le noir après la pluie, la neige. Total éclipse, soleil à froid, le désarroi est roi. Mon cœur est mort de haine dans la violence d'une arène. Le vent de la liberté a tué son souffle. Question qui tue, qui es-tu? Ami, ennemi, mon esprit est une arme à feu et à sang, et ma vie s'écoule lentement comme cette larme de feu et de sang brûlante, acide qui coule sur ma joue. Tapis dans la pénombre, j'attends que se joue le jour le plus long de la fin de ma nuit. Ma vie, mes pensées, ma poésie s'enfuit. La dame en noir seule a le pouvoir de briser mes chaînes. Comme dit Nina, de la révolte naîtra le cri, du cri la force et la lutte, et de cette lutte le sens qui n'en ira pas moins se fondre dans l'étape ultime, le néant. Du noir je broie, de l'absinthe je bois, et dans mes souvenirs me noie. SOS, un homme noir à la mer. SOS, un homme noir à la mer. Un homme noir à la mer. Je suis un poète sans papier. Poète sans papier. We are humans and we believe in the power of poetry. We are humans and we believe. Look deep inside and you will see. Oh, you will see. Look deep inside and you will see that it's true. Punk, drunk, junk, love, I'm a
dead man walking alone in the dark. I'm a dead man dreaming about Eden. I'm a dead man walking alone in the dark. Je suis le fantôme de Marc, l'ombre d'un poète fou, amoureux des mots, qui rêvait d'une île d'amour à lui, d'une presqu'île de tendresse presque à lui. Je suis le fantôme de Marc, l'ombre d'un poète amoureux fou des mots, qui rêvait d'une île d'amour à lui, d'une presqu'île de tendresse presque à lui. Rêve d'ado, rêve d'adulte, rêve intemporel. Dans un songe ardent, maman, gardienne du temple de ma foi, dans ses bras me prend une dernière fois pour me dire combien elle m'aime et est fière de moi. Spleen d'octobre, j'ai le blues de toi, maman. Je suis un poète sans papier. Je suis un poète sans papier. Sans papier. I am human and I believe in the power of the poetry. I am human and I believe. I am human and I believe in the power of poetry. Human, believe. Un poète sans papier, un octambule, somnambule, funambule, qui fabule et déambule dans une bulle. Je suis un poète sans papier et j'écris des histoires à rêver debout, car ni mon passeport camerounais ni ma carte de résident français ne suffisent à dire qui je suis. Alors j'écris de la poésie comme d'autres plantes, des arbres pour ne pas vivre inutile. J'écris de la poésie car je n'ai rien d'autre dans la vie que d'être vivant. J'écris de la poésie pour vous dire qui je suis. J'écris de la poésie. Et peut-être que mon acharnement poétique me coûtera, mais je refuse que la société euthanasie, m'euthanasie. Rien ni personne jamais ne me débranchera de cette machine à espérer qu'est la poésie. Rien ni personne jamais ne me débranchera de cette machine à espérer qu'est la poésie. Ma douce folie, mon hérésie, ma poésie. Je suis un poète sans papier. Je suis un we are poète sans papier. I believe I am human and we believe I am human and I believe we are human and we believe in the power of poetry. We believe, he believes, he believes, he believes. Je suis un poète sans papier, juste un homme. Gitan noir aux ailes mutilées, j'habite au hasard du chemin. J'habite un mi-temps de lumière au mi-temps des ténèbres. J'habite l'aube souriante défiant le crépuscule d'un regard mauve au seuil de la mort. J'habite un solo de trompette inachevé, le long soupir d'un poème écrit à l'encre sèche d'un rêve avorté, une sonate au plus clair de la lune. J'habite une note de Cora habillant l'émotion du mot, perle l'amour que l'on parle à deux. Au croisement de la nuit et du jour, j'habite au pied d'un verre, au cœur d'un corps de texte, au beau milieu d'un mot et sur un vieux piano sans dents, je compose des airs de musique bleue pour tous les oubliés, exilés, damnés de la terre, enfants de l'univers, filles et fils de l'absence, orphelins qui trinquent et craquent ou traquent leur destin et la lumière des aurores de satin. Gitan noir aux ailes mutilées, j'habite au centre de la terre, à la frontière du doute et de la certitude, j'habite au carrefour du silence et de la parole, j'habite l'art, là, là-haut, là où je vis, là où je vibre, outre-mer, outre-tombe, autre monde, j'habite au carrefour du silence et de la parole, j'habite au carrefour du silence et de la parole. J'abrite et j'habite la
résonance du monde, ma plume transporte l'écho humain, les mots de l'âme, les mots de l'homme, l'écume des jours, l'éclat des nuits derrière l'écran. J'écris avec le cœur et crains d'amour toujours derrière l'écran. J'écris avec le cœur et crains d'amour toujours. J'écris de la poésie. Et j'appelle poésie le monde autour, le bleu d'un ciel d'été ou le bleu de tes yeux, toi que j'ai rencontré dans un livre. J'appelle poésie le souffle du vent, le son du tambour, cette douceur dans la voix d'une mère aimante, aimée, amour. J'appelle poésie cette musique, ces visions nocturnes, sensations qui courent dans les allées de la mémoire et concourent à donner sens à nos vies. J'appelle poésie. Le chant de l'oiseau réveillant l'aube, la fleur d'insomnie qui éclot, les rires des enfants martyrs qui défient la violence tumultueuse des adultes. J'appelle poésie. Cette musique, ces visions nocturnes, sensations qui courent dans les allées de la mémoire et concourent à donner sens à nos vies. J'appelle poésie. La nuit qui tombe dans un dévorant silence, emportant dans son manteau notre monde immonde et ses mots. J'appelle poésie. Le marronnage des uns, la dissidence des autres, la résistance de tous, hommes et femmes combattant pour la liberté. J'appelle poésie. Un père et une mère sans lesquels jamais des roses n'auraient pu fleurir dans mes vers. J'appelle poésie. Un père et une mère sans lesquels jamais des roses n'auraient pu fleurir dans mes vers. Papa, maman, depuis toujours, je vous appelle poésie. J'appelle poésie cette musique, ces visions nocturnes, sensations qui courent dans les allées de la mémoire et concourent à donner sens à nos vies. J'appelle poésie. Ces visions nocturnes qui courent dans les allées de la mémoire et concourent à donner sens à nos vies. Ne cherchez point de poésie ici, il n'y en a pas. Sigis mon cœur qui dort.
quand j'étais petit homme. Sita, ma mère, tous les soirs me chantait cette chanson pour endormir mon angoisse de la nuit et réveiller mon sommeil. Cette chanson disait « Dors mon enfant », mais elle disait aussi « Va petit, oui, va, va, vis, vogue, vole de tes propres ailes vers tes propres rêves, surtout si ceux-ci sont immatériels. Va petit, va, cours, vole, vogue. Je veille sur ton sommeil et sur chacun de tes pas. » Elle chantait « Dors mon enfant, dors, je veille sur ton sommeil et sur chacun de tes pas, chacun de tes pas. Alors dors, mon enfant. » Laissez-moi parler pour tout le monde t'endée. Être ou ne pas être. Naître, ne pas naître. Être, ne pas être. Naître, ne pas naître. Être, ne pas être. Naître, ne pas naître. Moi j'ai choisi d'être et renaître dans toutes les villes du monde où l'on m'a accueilli comme un être humain. Haïti, me voici. Haïti, me voici. Depuis toujours je cherche un abri pour ma folie. Une terre d'art et culture pour un fougueux. Au cœur fougueux, bienveillant, déviant, vaillant, défiant la mort par amour de la vie. Haïti, me voici. Haïti, me voici. Soldat solitaire, solidaire de tes heures, de douleurs, de tes pleurs, ton histoire, tes victoires, ta mémoire, tes espoirs. Haïti, me voici. Haïti, me voici. Me voici. Avec mes poches trouées, mais le cœur riche,
en héritage. Haïti, me voici. Me voici. Arrivé en Haïti, à la recherche du Sphinx, Jean Pris Mars, Maurice Leroy, D'Alembert, Basquiat. J'erre dans le port comme un prince ou un ange déchu. Mais ce soir, je danse avec les djinns. Je danse avec les djinns. Danse avec les djinns. Danse. Danse. Je danse avec les djinns. Je danse avec les djinns. Danse avec les djinns. Danse. Traversé par les vents contraires se relèvera toujours. Haïti, traversé par des vents contraires se relèvera toujours. Haïti, où la négritude se mit debout pour la première fois, comme disait Césaire, se relèvera toujours. Haïti, qui chuchota les lettres du mot indépendance à tous les autres peuples noirs de la terre, se relèvera toujours. Se relèvera toujours. Se relèvera toujours. Haïti. Avec les djinns, danse avec les djinns, danse, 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 danse. Mes amis, mes amis, oh, laissez-moi parler. Bâtiment l'a crasé, même si tout le monde l'a pleuré, même si bâtiment l'a crasé, m'a chanté poésie. Même si bâtiment l'a crasé, même si tout le monde l'a pleuré, m'a chanté poésie. Tout côté m'a passé, m'a crié dans télévision, m'a crié dans radio, m'a écrit dans journal, tout le monde l'attendait. Langue parlé, m'a écrit pour tout le monde l'attendait. Mes amis, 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 mes amis. Où les poètes poussent plus vite que les arbres.
j'aime-les. J'aime-les. J'aime les révolutions. J'aime les révolutions, celles qui courent jour après jour, même contre le cours de l'histoire pour voir le jour. J'aime les révolutions, celles qui naissent dans la nuit ou qui renaissent de leurs cendres, mais aussi celles qui meurent étouffées dans les supplices électriques, car leurs leaders ne sont pas hommes à vendre. J'aime les révolutions, celles en marche qui piétinent ou celles à bout de souffle qui s'essoufflent et sur lesquelles souffle le vent du désespoir. C'est la même qui sentent le souffle et la douleur, mais qui malgré tout insiste, résiste, existe. J'aime les révolutions, si vous saviez comme j'aime, j'aime, j'aime les révolutions, j'aime les révolutions d'amour comme celles de Mickey ou Rose, comme peuvent l'être celles de l'Est quand elles ne sont pas rouges sans souvenir d'octobre noir. J'aime les révolutions, celles qui fissurent les murs de la honte de Berlin à Gaza. J'aime les révolutions, celles qui n'ont pas peur d'être gazées et franchissent le mur du son, du silence et de l'indifférence envers les malheurs d'autrui. J'aime les révolutions, si vous saviez comme j'aime, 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 j'aime les révolutions, si vous saviez comme j'aime les révolutions, si vous saviez comme j'aime, j'aime, j'aime les révolutions. J'aime, j'aime les révolutions, celles qui font la guerre à la guerre et refusent que de pauvres vies et des cœurs innocents soient sacrifiés sur l'autel du capitalisme sauvage ou du communisme sanglant. J'aime les révolutions, j'aime cette révolution intellectuelle militante, nuit après nuit, jour après jour, du crépuscule du matin au crépuscule du soir, comme dirait Jean Métellus, contre toutes les dictatures asphyxiantes, contre toutes les discriminations, contre toutes les injustices, contre tous les racismes. J'aime cette révolution intellectuelle militante, la négritude de Damas, Césaire et Saint-Gor. J'aime les révolutions, j'aime cette révolution, la négritude, cet ensemble de valeurs du monde noir, que dis-je, cet ensemble de valeurs du monde toujours en course vers la liberté, ma liberté, ta liberté, notre liberté. J'aime les révolutions, j'aime, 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 j'aime les révolutions, celles qui conduisent à ma liberté, ta liberté, notre liberté reine et souveraine. J'aime les révolutions et j'attends la prochaine patiemment, les écouteurs de mon Walkman sur les tempes, armés de ma plume et de mon espoir sublime. J'attends ma révolution et je me bats. Pourquoi? Parce qu'à l'école de la poésie, comme à celle de l'art de la vie, on n'apprend pas, on se bat, comme disait Ferré, on se bat. Pourquoi? Parce que nous n'avons pas le choix, nous rêverons ensemble ou nous crèverons ensemble. J'aime les révolutions, si vous savez comme j'aime les révolution, si vous saviez comme j'aime les révolutions, si vous saviez comme j'aime les révolutions. Alors qu'on me laisse rêver, rêver avant de crever, rêver de paix, d'amour, oui d'amour en crever, que nul ne s'octroie le droit de piétiner mon cœur qui bat, combat pour vivre et faire vivre mes rêves. Laissez-moi rêver et hurler ma négritude, ma tigritude, mon afritude après le temps des raisins de ma colère. Voici venu le temps des cerises. J'aime les révolutions, si vous saviez comme j'aime les révolutions. J'aime les révolutions, si vous saviez comme j'aime les révolutions, si vous saviez comme j'aime les révolutions. Je suis loin d'être naïf et je sais que je ne changerai pas le monde, cependant le monde ne me changera pas non plus. Je pense donc, j'écris, j'écris donc, je dis donc, je suis et je ne suis fier de mon ADN, de mon ascendance, de ma différence et de notre ressemblance. Je suis citoyen du tiers-monde libre, citoyen du monde noir et libre. Freedom, what else? Je suis libre comme le courant d'air de jazz qui rythme certaines de mes phrases, libre comme mon point noir levé en signe de révolution. Noir et libre, noir et libre, oui libre. En effet, ma vie est un livre, noir hymne à la liberté, à ses chantres. Je suis noir comme l'histoire universelle, même si singulière de mon peuple, histoire qui coule à jamais dans mes veines. Je suis noir et ma mémoire imprégnée de sang, gorgée d'espoir, ressemble à celle d'Haïti et de nos pays d'Afrique qui courent encore après la démocratie, nos pays au sud d'Éden dont parfois les populations tombent sous les coups de Kalachnikov. Mais j'espère donc, je suis et je suis noir donc j'espère comme mon peuple depuis des siècles et des siècles. Je vous propose de partager notre espérance. Je me répète, je suis loin d'être naïf et je sais que je changerai pas ce monde. Mais Yasmina, tu as raison, il me restera toujours mes rêves et mes mots pour réinventer le monde et l'Afrique que l'on voudrait me confisquer. ADN, ces lettres sont mon sang. Prenez, buvez-en tous et peut-être accepterez-vous le sublime espoir d'un poète inconnu. Je suis noir donc j'espère. Je suis noir et j'adore le manioc. Je suis noir donc j'espère. Je suis un
un poète sans papier. J'aime les révolutions. Souviens-toi de Mohamed Bouazizi qui prit feu et cause pour sa dignité. Souviens-toi des étudiants de Tiananmen ou des jeunes de Soweto qui couraient une cible dans le dos. Souviens-toi, oui, souviens-toi mon sang. Conte-moi, raconte-moi le cycle d'une vie. J'aime les révolutions. Si vous saviez comme j'aime les révolutions. Si vous saviez comme j'aime les révolutions. Si vous saviez comme j'aime les révolutions. Les révolutions, les révolutions, j'aime-les, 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 révolutions. J'aime-les, révolutions, souviens-toi mon sang. Et conte-moi, raconte-moi le cycle d'une vie. Pour chaque aube nouvelle, dis-moi. Combien de crépuscules? Conte-moi, raconte-moi le cycle d'une vie. Pour chaque aube nouvelle, dis-moi combien de crépuscules. Conte-moi, raconte-moi le cycle d'une vie. Pour chaque aube nouvelle, dis-moi combien de crépuscules. Conte-moi, raconte-moi le cycle d'une vie. Pour chaque aube nouvelle, dis-moi combien, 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 combien. Combien de crépuscules? Souvenirs d'été coincés dans ma gorge. Souvenirs d'hiver fondus entre mes doigts. Souvenirs d'une saison noire et sèche. Souvenirs d'une saison pluvieuse et sauvage. Souvenirs ce regard des futures rides de son reflet diffus. Elle qui n'a pris aucune ride au mieux de la poussière d'étoiles tombées de sa mémoire. Oui, mémoire parce que vieille dame l'accompagne et veille la garde. Souvenirs d'été coincés dans ma gorge. Souvenir d'hiver fondu entre mes doigts. Souvenir d'une saison noire et sèche. Souvenir d'une saison pluvieuse et sauvage. Souvenir d'armes et d'âmes au front, à la fond, pour, contre et envers tout si la cause est bonne. Le poing levé en protestation, un gant d'épiderme arc-en-ciel. Alors souviens-toi. Souviens-toi d'écrire comme d'autres pourraient planter des arbres. Juste pour ne pas vivre inutile. Juste pour ne pas vivre inutile. Écrire. Écrire mes peines, mes joies, les tiennes et les siennes. Écrire juste ce que je vois pour qu'on me et les comprenne. Écrire à mes îles, à Afrique, mon Afrique, comme Morisot, Césaire ou Saint-Gore. Écrire pour ces hommes perdus, éparpillés dans ce nord. Écrire l'espoir, la nostalgie, l'ambition. Parler au présent du passé, de nos futures actions. Me faire griot d'une autre histoire. Crier les noms droits de l'homme à travers les aventures de ces êtres dits d'Holomone. Seuls mes célèbres du bout du monde, seuls mes vues de tous sur inforealtv.net.sat.com. Car mon histoire, c'est la tienne, c'est la sienne, et celle de tous réunis ici, car nous venons tous de ce même qu'on le texte qu'on appelle droit de l'homme. Alors j'écris pour toi, pour moi, pour nous, vous, eux, il ou elle, à la première seconde, troisième personne, singulier au pluriel. J'écris l'absurdité logique de ce monde qui nous rassemble, que dis-je, de ce monde qui trop souvent me ressemble. Je ne cherche pas à faire naître la peine ni la haine, je veux juste que ces quelques mots ne vous arrivent pas trop tard. Juste que ces quelques mots ne vous arrivent pas trop tard. Voilà que court mon pur sang sur les grandes plaines. Alors oui, oui, des soirs comme celui-ci, des soirs comme celui-ci, c'est une ambiance afro-jazz qui m'entraîne. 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 Ave Césaire. Thank you.
Je suis cet étudiant noir de retour au pays natal, traversé tous les soirs par les spectres de l'enfance. Cette nuit, j'ouvre mon cahier, mon cœur qui te pleure, toi, Aimé Césaire, le nègre fondamental, le nègre universel, sorti de la brume, toi, Aimé Césaire, qui nourrissait le vent et inspira ma plume, toi, Aimé Césaire, l'homme juif, l'homme cafré, l'homme hindou de Calcutta, l'homme de Harlem qui ne vote pas, toi, Aimé Césaire, poète, donc, professeur d'espérance, chantre de résistance, agitateur de conscience, toi, Aimé Césaire, l'esthétique et l'éthique, le fond et la forme, le mythe et l'humour, toi, Aimé Césaire, dont les mots claquent comme autrefois le fouet sur les corps maigres des nègres décharnés sur lesquels s'acharnaient les maîtres insensés. Toi, Aimé Césaire, qui comme le sculpteur soudanais taillait tes mots en chantant dans la pierre triangulaire d'un monde désenchanté, gouverné par des traîtres à l'humanité, coupables d'immondes et de félonies. Toi, Aimé Césaire, dont les écrits précieux comme les cris d'un mort-né percent les tympans de la nuit et de la vie avortée. Toi, Aimé Césaire, qui m'a fait ressentir comme Billy Holiday et tant d'autres encore le fleuve de larmes amères creusées au milieu des champs de coton. Toi, Aimé Césaire, qui l'oreille collée au sol entendit passer demain. Toi, Aimé Césaire, dont la négritude est un point fermé, mais peut-être aussi et surtout une main tendue à l'autre. Une main tendue à l'autre, une main tendue à l'autre. Penser sans pouvoir agir depuis longtemps, voilà notre sort. On nous refuse le droit d'écrire. Traverser toute sa vie en commettant toujours la même erreur. La mienne fut de tomber amoureux d'un poème d'Aimé Césaire, et je n'ai cessé de recommencer depuis, et guettant du coin de l'œil l'instant diamant, celui-là même où tout devient possible. Oui, tout ce qui était impossible la veille le devient possible soudain. Je n'ai cessé de recommencer, alors depuis j'écris de la poésie comme d'autres plantes des arbres pour ne pas vivre inutile. J'écris de la poésie pour rendre fière ma mère et mes membres. J'écris de la poésie pour me souvenir du futur et du goût des mangues maraudées puis dévorées entre amis à midi sur le cadran de ma vie. J'écris de la poésie car je n'ai rien d'autre dans la vie que d'être vivant. Oui, j'écris de la poésie, car je n'ai rien d'autre dans la vie que d'être vivant. Et la poésie est une insurrection, un séisme. La poésie symbolise la respiration des hommes debout. Alors j'écris de la poésie et je marche, même quand rien ne marche, je marche encore et j'écris de la poésie, car je n'ai rien d'autre dans la vie que d'être vivant. Thank you.
jour qui se lève et à la nuit qui s'achève. Écrire au jour qui se lève et à la nuit qui s'achève. Le temps d'un contact. Écrire au jour qui se lève et à la nuit qui s'achève. Le temps d'un contact. Écrire au sourire volant aux espoirs perdus. Écrire aux âmes errantes. Écrire à nos rêves. Écrire et toujours écrire jusqu'à la mort, jusqu'au dernier souffle. Écrire car ceci nous permet de tenir debout. Écrire quoi qu'il arrive. Tenir jusqu'au dernier souffle. Jusqu'au dernier souffle. Petit matin, la grande nuit est immobile et les étoiles sont plus mortes qu'un balafon creusé. Au bout du petit matin, la grande nuit est immobile et les étoiles sont plus mortes qu'un balafon crevé. Aimé Césaire s'est endormi et comme mon grand-père, il ne se réveillera pas demain. Mais ses mots sont vivants et bien vivants, ils frappent à notre porte. Toc, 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 ses mots sont vivants et bien vivants, ils frappent à notre porte. Et venant, je me dirais à moi-même, et surtout mon corps aussi bien que mon âme, gardez-vous de croiser les bras en l'attitude stérile du spectateur, car la vie n'est pas un spectacle. Car une mer de douleur n'est pas un proscénium. Car un homme qui crie n'est pas un ours qui danse. Ave Césaire. Oh!